sambutan yang pandai internet, pandai internet, Facebook, apa lagi tu? Instagram, Telegram, TikTok. Karangan ni yang paling famous, TikTok. Kan? TikTok, apa hukumnya? Hukumnya bergantung macam mana kita buat. Kalau kita TikTok, dalam perkara yang bercanggah dengan syariat, haram. Tapi kalau kita TikTok, kita guna untuk mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun 30 saat. Dalam TikTok kita, marilah kita berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pun ambil gambar orang berselawat sallallahu alaihi, insyaallah TikTok itu akan dapat pahala. Baru-baru ini saya tengok dalam TikTok sambutan Maulidur Rasul di Rusia. Subhanallah. Bukan saja stadium itu penuh dengan manusia, di luar stadium sepanjang jalan itu penuh dengan manusia yang ramai-ramai berselawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini hebat. Orang kita berselawat juga, berarak juga, tapi tidaklah seramai dia. Malah dulu ada diceritakan ngam-ngam sambutan Maulidur Rasul hari 6 di sebuah pekan. Beraraklah ramai-ramai bawa spanduk dan berselawat sallallahu. Sampailah tengah hari habis, semua orang balik. Beliau ni pun balik, tapi sebelum balik singgah lagi menikam ikur. Sampat lagi nih, sampat. Ini artinya orang ini dia ikut-ikutan saja. Cinta kepada Nabi itu tidak sampai ke dalam hatinya. Macam mana pula kita baru saja mencintai Nabi tadi, berselawat, memuji Nabi, mendengar ceramah, mendengar orang baca Quran, berzikir, ramai-ramai, subhanallah. Tiba-tiba menyimbat dia lagi. Menyimbat, menikam nomor 3 ekor. Tanya, mengapa? Anda banyak di malamnya. Ada aku mimpi. Mimpi apa? Mimpi nombor. Ini mimpi. Itu mimpi syaitan. Mimpi nombornya. Jadi menikam dia juga. Saya satu kali pernah balik ceramah di satu tempat, tidak payah disebutlah nama kampung, ya Ustaz Ismail. Balik lebih kurang pukul 9 dekat pukul 10, jauh balik ke KK. Entah macam mana di jalan itu kereta di belakang ini mengkali, ndai melihat masuk-masuk terus melanggar kereta. Bonet kereta kami. Allahumma sholli ala Muhammad. Ndai juga troklah sedikit, tapi kita ni ndak berani keluar. Pasal takut orang jahat kah apakah kan. Diam-diam je dalam kereta. Alhamdulillah ndak lama datang orang kampung pakai torchlight. Ramai 4-5 orang pakai torchlight. Senang hati kita ni, syukur. Mudah-mudahan. Sampai ke kereta, bukan bertanya mengapa kereta rusak kan dah, okey kita. Sampai-sampainya lihat nombornya, lihat nomor kereta kita ni dilihatnya. Kan menikamlah esok tu dibopot. Pasal ada orang ada yang kaki nombor ni katanya kalau ada kereta aksiden ambil nombornya kanan tuhnya. Ini ajaran syaitan namanya. Dosanya berdabal. Double jeopardy. Dosanya 2. 1 dosa menikam nombor. Yang kedua dosa kerana anda menolong orang kesusahan. Ini tuan-tuan, ini kadang-kadang alhamdulillah kita di Beaufort ini sampailah ke Pimping, alhamdulillah dah ramai sudah orang menikam nombor.
Tapi kalau dulu tahun 70-an, subhanallah, kadang-kadang haji lagi Pak. Haji lagi, berkopiah lagi. Sebab itu karena tulis sudah dilarang orang Islam berjudi. Berjudi adalah haram. Pasal dulu haji pun ada cuma nikam nombor. Kenapa? Karena ada kepercayaan. Pertama, mimpi. Kalau kena bagi mimpi, tikamlah nombor. Karena itunya. Yang keduanya, dia salah paham. Ada orang tua-tua memberi fatwa, kalau kita tidak sengaja pakai singlet terbalik, tidak perasan, taulah blackout, pakai saja, baru kan keluar rumah, Allah, terbalik, terpulang baju kuane. Ya bininya, biar dia bang, tikam nombor, tikam karena itunya. Ini namanya khurafat, tahyul dan khurafat yang berdosa. Yang ketiga, kerana ada orang berjudi, katanya boleh bah, dengan syarat bersedekah kita. Bersedekah, duit judi itu disedekahnya. Saya kena sekali, bukan kena nombor. Berceramah aja macam mana? Habis ceramah, alhamdulillah. Habis makan, kan mulai sudah nih. Ada seorang hamba Allah, Ustaz, makasih Ustaz. Nah, tokennya usin 30 ringgit. Nyaku mengapa nih? Indahnya sedekah kuli kita. Mengapa? Dapatku first prize-nya. Dapat ya first prize. Nasib baik kita ditanya. Munda ditanya, tetap dibawa makan soto sudah. Itu duit haram. Tidak boleh kita makan. Tapi ada yang ini pahaman orang-orang yang salah mengenai judi. Bolehnya, tapi dengan syarat bila sudah kena menang bersedekah. Sedekah tidak akan menghapuskan dosa judi tadi. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila kita mencintai Rasul, maknanya kita mencintai seluruh ajarannya dan seluruh ajaran Quran yang mengharamkan berjudi. Di Sabah ni, satu ketika dulu sebelum PKP, ada satu judi yang orang dah tahu pun itu judi. Kalau tikam nombor, tahu judi kan? Tahu orang. Kalau sabung ayam, tahu. Pasal orang berpasang tu, ayam mana kau pasang, aninya bayar RM10, RM20, RM20. Itu pun dosanya double je tu. Satu berjudi, yang kedua menyaung ayam. Di akhirat nanti ia lagi kena saungkan tu. Kan? Tapi ada satu judi yang dulu orang dah perasan, sehingga terpaksa kami buat kajian dan kami bincangkan dalam muzakarah fatwa negeri, yaitulah pertandingan memancing. Dulu kan ramai orang buat kolam, kolam ikan. Sampai ke Keningau, sampai Tambunan, sampai ke Ranau. Dan ada satu pertandingan memancing, tuan rumahnya di Sabah nih, yang hadir itu 3.000 lebih orang seluruh Malaysia. Bukan sedikit. Apa yang judinya Ustaz? Memancing saja betul? Dulu saya pun pikir macam tu juga. Rupa-rupanya dia bukan sekadar memancing. Untuk masuk boleh memancing, mesti bayar duit berdaftar. Yang di satu tempat itu yang kami kaji, satu joran RM100. Satu joran. Yang datang daripada KL, dari Kedah, dari Kelantan, tidak kan dia orang bawa satu joran. Paling-paling 4 joran, maknanya 400. Dan biasa dia orang bawa 5 joran, 500. Tuan-tuan ada kalkulator, cuba kira. Satu joran 100.
Kalau bawa 5 joran 500 seorang, 500 kali 3.000 orang yang ikut pertandingan memancing. Berapa? 1,5 juta. 1,5 juta. Yang dapat ni siapa? Penganjur. Biasanya orang tukang kolam. 1,5 juta ni tolak. First prize 30.000. Ada 1,47 juta. Tolak lagi second prize 20.000. Ada banyak lagi. Tolak lagi nomor 3. Di kail-kailnya dapatlah kali Afrika, ditimbang nomor 3 barat. Contoh saja. Sagu hati dibagi, katalah daripada 1,5 juta 500.000, habis itu banyak sudah 500, tapi sebenarnya tidak sampai. Yang kami buat kajian ni, first prize nya 1 4-wheel drive mas 1 D-Max. D-Max 100 lebih kan. Dulu tidak sampai. Dulu dalam 80-90 ribu dulu. Ia dapat 1,5 juta untuk pertandingan 2 hari kayaknya. Jadi Ustaz, apa masalahnya? Di mana judinya? Judinya karena Islam mengharamkan orang yang membayar 5 joran atau 4 joran 500 atau 400 ringgit. Kalau dia kalah, tidak dapat ikan, duit 400 habis, duit 500 habis. Sama macam menikam nombor tadi. Sama. Kita membeli nombor 50 ringgit, 60 ringgit. Kalau nombor nak kena, dapatkan dah balik duit itu? Tidak dapat. Habis. Siapa dapat? Tauki. Yang ini tadi, yang dapat tauki kolam atau penganjur. Bukan sedikit tuan-tuan, juta punya bisnes ni. Bayangkan kalau sebulan dianjurkan 2 event saja, dia sudah senang-senang dapat 3-4 juta melalui hasil judi. Ini haram. Kerana Rasulullah kata innamal khamru wal maisiru wal ansabu, kata Quran, rijsun min amali syaitan. Rijsun min amali syaitan. Khamar Arab kan, judi, maisir, ini semua adalah amalan syaitan. Oh, sekarang Ustaz tidak lagi orang buat macam tu. Sekarang paling canggih orang berjudi melalui internet. Ini banyak nih. Haram juga, sama saja. Prinsipnya ya sama, yaitulah di mana ya judi itu berlaku apabila kita mengeluarkan modal dan kita juga menyertai pertandingan, kemudian kita tidak dapat apa-apa. Yang menang akan ambil semua, yang kalah tidak dapat apa-apa. Itu semua judi. Jadi orang ramai tidak perasan, sehinggalah kita buat fatwa mengenai hukum pertandingan memancing yang ada judi di dalamnya.